丈介、おっせえな、二人とも。何かトラブルがあったのか。ただいま戻ってきたよ。ジョースターさん。それにジョニーだ。こいつはスローダンサー。帰ってきたっす。ジョースケ、遺体をバッチリゲットしてきたっすよ。それに仲間も増えたぜ。おう、歓迎するぜ。ここは俺たちの町に似てるような気がする。おい、ヤスホはどこにいるんだよ。知らない。お前が勝手に言ってるだけだ。なに？よーし、それじゃあ早速遺体を確認するぜ。ジョースターさんが両眼部、ジョセフが両耳部、ジョータロウが胴体部、ジョースケが左腕部、ジョルノが頭部、ジョリーンが腕部で、ジョニーと帽子をかぶったジョースケが。僕は両脚部だ。俺は心臓部。遺体の部位はこれで8個集まった。だが最後の1個はどこだ？おかしいな。遺体の光が導いてくれねえのはどういうことだ？スピードワゴンさん、今思えば異変の影響を受けたブチャラティやフーゴたちが逃げる時、彼らも聖なる遺体の光に包まれて消えていった。それがその最後の一個と関係があるのでは？揃いも揃ったりジョースターの血族だむ。遺体集めにご苦労なことよの。だが貴様らが全ての遺体を目にすることは決してない。人体の中心、最も重要な部分、脊椎部をあのお方がすでに身につけておられるのだから。なんだと？お前らはここで皆殺しとなり遺体を奪われる運命じゃが、あのお方のお手を煩わせるまでもないわ。ケケまさか丈太郎さん？てめえは丈介とか言ったか。一体何者だ？くそー！ジョースターども、浅ましく抵抗しよって。じゃがわしのそもそもの役目は果たせたわ。しかと確認いたしましたぞ。ジョースターどもは遺体をすでに8個集めておりますぞ。何なんだあのばあさん。
誰に呼びかけていたんだ。地震か。いや、地震じゃない。僕にはもう分かった。この感覚はなんだかわからないけど急に冷や汗が出てきたわ。心に食い込むようなこの圧迫感、このどす黒い感覚。これはこの気配はまさか。遺体は害悪なるものを弾き飛ばそうとする。だが同時に遺体は遺体と出会いたがっている。お前たちの持つ遺体が私の持つ脊椎部と反応してこの基本世界まで引き寄せてくれたのだ。やれやれだ。この目で見るまでは信じたくなかったぜ。ディオ奴を倒せばジャイロが帰ってくる。行くぞアクト4。それがバレンタインを追い詰めたエネルギーか。無駄。ゴールドエクスペリエンスレクイエム。お前が真実に到達することは決してない。スタープラッシュオーラ何生ちょろいぞ。丈太郎たちが打ち負けた。何が起こったのだ。レクイエムが通用しないなんて。アクト4が当たったのになぜ平然としていられるんだ。スタープラチナは確かに奴の頭を砕いたはず。吸血鬼の再生ともザ・ワールドの時間停止とも全く異なる能力。この基本世界ではジョースターどもが私を倒したと聞いていたが、その程度のスタンドでは話にならんわ。これは遺体は遺体を求めて引き合う。お前たちの集めた遺体が脊椎部ごとこのディオを引き寄せてくれた。そして今度は脊椎部がお前たちの遺体を引き寄せる番よ。いい心持ちだぞジョースターの血族ども。我が真実の前にひれ伏すがいい。まずいぞ。あのもやに触れるのは危険だ。遺体が一つ足りん。やはり空城丈太郎、この世界でも奴を始末せねばならんようだ。エンヤバ我が影響下にある手駒どもを呼び寄せろ。遺体は遺体と惹かれ合う。
奴らに聖なる遺体の部位を与えて丈太郎たちを追わせるのだ。仰せの通りに。丈太郎の持つ遺体はジョースターどもにとって最後の希望。それを奪い取り奴らを絶望の淵に沈めた上でこの基本世界から消滅させてやる。我がスタンドザ・ワールドオーバーヘブンでな。ここはエアサプレーナ島だ。丈太郎の聖なる遺体が俺たちをここへ逃がしてくれたのか。あのままあそこに残ってたら危なかったぜ。あのもやに巻かれるのは絶対にまずい。あれがディオ。遺体はほとんど奪われてしまった。僕たちの攻撃はあの男には全く通用しなかった。なぜだ。レクイエムはいかなる真実にも到達させなくする能力。奴のスタンドに拳が触れた時確かにレクイエムは発動した。それなのに最初からそんな能力はなかったかのように無効化された。バレンタイン。今はお前に用はない。用があるのは空城丈太郎お前だ。今ここで私と戦ってもらう。お前の能力を見何が狙いか知らんがせいぜい後悔しねえようにな。 Salut les gens, c'est Xavier Sama, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour la vidéo sur Jojo Bizarre Adventure. Alors comme vous avez pu le constater, depuis le début de la vidéo je ne parle pas. Tout simplement parce que c'est des cinématiques que j'ai prises sur internet. Donc du coup, sachant qu'elle ne vient pas de moi, je ne voulais pas dégrader, mais m'imposer sur une vidéo qui m'appartient pas. J'ai encore eu des problèmes d'enregistrement parce que dans la vidéo vous allez pouvoir constater qu'il y a une cinématique qui est un petit peu plus pas potable, mais qui est d'une meilleure qualité, et elle est bloquée par la console ou je ne sais pas par quoi à l'enregistrement. Donc du coup ça a encore fait tout foirer ma vidéo. Et sachant que j'ai voulu refaire le premier combat donc contre la grand-mère, mais comment dire, elle n'était pas disponible parmi les personnages jouables et utilisables en combat. Donc du coup ce que j'ai dû faire c'est laisser la phase combat qui a été proposée par la chaîne Games Movie Land, donc la chaîne dans laquelle provient la vidéo. Et j'ai dû faire uniquement le deuxième combat de moi-même. Donc je m'en excuse. Je m'en excuse par avance si ça peut vous gêner le fait que je ne parle pas, ou au contraire peut-être ça vous arrange. Et du coup on va faire le combat contre Valentine. On va faire ça. Non, Valentine il était tout seul. C'est tout, moi je veux plus personne. Il était tout seul. Bon tant pis. On va mettre une autre personne avec. Est-ce que ça va me...
Qui je vais mettre? Ah, il y a vraiment quelqu'un. On va mettre toi, allez. Ah non, c'est un combattant à cheval, j'aime pas. Combattant à cheval. Oh bah les gens de cette partie sont tous des combattants à cheval. Bon, tant pis. On va faire ça. On va choisir le lieu du combat tel qu'il est destiné dans la cinématique. Non, c'est pas là, c'est l'île. Comment ça s'appelle? Ouais, c'est là. Der Supplen. Et on va faire ce petit combat. J'espère que vraiment pour la prochaine vidéo il n'y aura pas ce souci parce que vraiment c'est très très chiant. Donc vous allez vraiment pas beaucoup m'entendre parler pendant cette vidéo. Sachant que la vidéo va commencer directement sur une cinématique, le petit combat, encore une assez grande cinématique, celle-là elle sera assez cool à regarder, le combat et encore une cinématique. Ah ça va. Bon, j'ai équipé mon Joseph d'une tenue que j'ai achetée dans la précédente vidéo. Hop. Oh là là, mais qu'est-ce qu'il est beau. Ah, je peux même pas... Oh. Il est à moi, Lisa. Ouh là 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 là. Ah, cool. Crasque. Allez, mets ta garde. Qu'est-ce qu'elle fout l'autre là? Briseur de combo, bah c'est normal. Oh là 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 là. Ah mais pourquoi cette technique? Ah ça c'est la technique de fuite. Oh là là. Il y a trop de... Hop, allez, voilà, et un en moins, sachant que la première fois, donc quand j'ai fait la vidéo et que je me... Cache tes dents, toi. Donc la première fois que j'ai fait la vidéo, j'avais utilisé Jotaro pour le combat, mais je m'étais fait... J'ai gagné de justesse, vraiment, je me suis fait laminer, tout simplement parce que... Ah, putain. Pardon pour le robot. Je m'étais fait laminer tout simplement parce que... Voilà, pourquoi tu le verrouilles pas? Allez, frappe le cheval. Le cheval. Hop. Encore transfert d'âme? Mais il t'en faut combien? Voilà. Je disais, j'ai gagné de justesse parce que vraiment, Valentine, quand il me faisait un combo, il me retirait toute ma bordée. Ouh. Ah franchement l'attaque elle est vraiment bien. Et moi je propose... Ah non c'est pas là. C'est... On se sauve. Ah merde.
Ah, ça fait quoi le mode double combo? Là tu as la caméra, je sais pas ce qu'elle nous fait. Ah merde. Tadam. Hop, j'aimerais bien le finir avec une petite attaque spéciale, ça serait vachement bien. Mais je pense pas que j'en aurai l'occasion. Ah bah non. Eh bah non. Donc du coup, voilà, j'ai fait ce petit combat en espérant pouvoir combler le trou que ça va faire dans la vidéo. Qu'est-ce que j'allais dire derrière? Donc tout de suite ça va enchaîner avec forcément une cinématique. Et puis bah après la cinématique ça sera la fin de la vidéo parce que je voulais pas relancer un nouveau chapitre. En tout cas je vous présente encore une fois mes excuses pour ce petit problème. J'espère que la vidéo vous plaira quand même. Et puis on se retrouvera la prochaine fois en espérant qu'il n'y ait pas de soucis de tournage. Et bon, je sais pas comment dire ça. Bonne fin de vidéo et puis salut tout le monde. やはりお前のスタープラチナはディオのスタンドと同じタイプのスタンドだからこそお前の持つ遺体は時間がないので手短に話す。私のそもそもの目的は聖なる遺体の全ての部位を手に入れること。ただのそれだけだった。だがそこのジョニー・ジョースターに無限の回転を打ち込まれて回避する方法を見つけるために平行世界を飛び続けた。この基本世界と似たような隣の平行世界を行ったり来たりできる。それが私のスタンドの能力。平行世界は一つではなく、その個数は私にもわからないが、いくつも並んで存在しているのだ。そして私は奴と出会ってしまった。平行世界のディオか。そうだ。基本世界のお前たちは1988年の戦いでディオを倒した。だがそうならなかった平行世界があるのだ。その世界では奴はジョースター一行を返り討ちにし、思うがままに世界を支配していた。極限まで進化させたスタンドを操ってな。私は奴に捕らえられた。逃げることなどできなかった。奴のスタンドはとてつもなく強大で恐ろしい。そこが見えない。私に取り付いて離れなかったジョニーの無限の回転エネルギーは奴が手で払っただけで消滅してしまった。ディオは自分が支配していた世界が無数に存在する平行世界の一つに過ぎないことを知ると、基本世界の支配を望み侵略を開始した。それでおめえは俺に何をさせてんだ。あの男を倒してほしい。私はディオに操られるふりをし、侵略に手を貸しながら奴を倒せる能力を持つ者を探していた。
それがお前だ、丈太郎。あの男のスタンド、ザ・ワールド・オーバーヘブンがどのような能力なのか、いかなる秘密を持っているのか、私にはわからない。探り出せなかった。残念ながら。しかしお前の持つ遺体だけが奴に奪われなかった。それは偶然ではないはずだ。信じてはいけない。この男は何かを企んでいるに決まってる。私は今真実だけを話している。私の行動は私利私欲でやったことではない。パワーが欲しいだとか、誰かを支配するために遺体を手に入れたいのではない。私の望みは我が国と我が国民の繁栄だが、今国どころか世界そのものがあのディオによって支配されようとしている。それだけは避けなくてはならない。ディオの能力の秘密を探り出し、奴を倒すのだ。そしてそれができるのは空城丈太郎。ディオは配下に遺体を与えて、お前の持つ遺体を探し出そうとするだろう。ディオの配下たちを倒し、聖なる遺体を回収していくことがもう一つ伝えておくことがある。この基本世界に存在していたディオはすでに倒されたと聞いている。その亡骸は残っているのか？ああ、どういうことだ？やめろ。奴の言葉に耳を傾けるな。お前がそのように警戒するのはもっともだ。当然のことだと思う。お前が私を撃つために銃を隠し持っているのも理解できる。そうとも、お前がジャイロを撃った銃だ。これでお前を。まさか。違う世界から来たものとこの世界のもの、同じもの2つが出会えば消滅するのだ。このことを奴は知らない。おい待ちな。そりゃおかしいぜ。俺と50年先のジジイの俺は一緒にいるが、そんなことにはなってねえぞ。お前たちは時代こそ違うが、あくまで同じ世界のジョセフ・ジョースターだから消滅はしない。だがディオは違う。あの男は平行世界の住人だ。この基本世界のディオの亡骸をぶつければ、ひょっとすればだが、奴に能力を使う間も与えず消滅させられるかもしれない。ディオの死体は朝日にさらして塵にした。もうどこにも残ってねえはずだ。そうか。それでは仕方がない。私の話はこれで終わりだ。信じる信じないの決定権はだが正しい決断をお願いする。ぶっ飛んだ話をしていきやがったな。今更だけどよ。バレンタインは信用できない。でも遺体集めはやらなくちゃいけない。俺も同感っす。また最初から遺体集めかよ。
時間かかるぜ。いいえ、今度はずっと早く集まりますよ。我々の行く先々で向こうが待ち構えてるはずですから。じゃあバレンタインの話に乗るってことだな。となると問題はやはりディオの能力だ。奴の力はさっぱりわからねえ。あの謎を解き明かさなきゃまた返り討ちに遭うぜ。ジョニー、ディオとの戦い、君の打ち出した攻撃は奴の拳で弾かれたように見えた。間違いないですか？ああ、いや違う。弾かれたというよりもかき消されたって感じだった。当たれば絶対に相手を仕留める爪弾が消えてしまったんだ。どうかしたのか？ディオの能力と僕のゴールドエクスペリエンスレクイエムは似ているように思うんです。僕のレクイエムは相手の意志や行動を無にして真実にたどり着かせないようにする能力だが、あの男の能力はその裏返し。奴の望む真実に必ず到達するというものではないでしょうか。何？さっきの戦いでは奴は僕たちの攻撃が通用しないという真実を。なんだそりゃ、むちゃくちゃだぜ。もしそうだとしたら倒しようがねえ。でも奴をこの世界にいさせてはいけない。僕は戦うぞ。奴のスタンドと拳を合わせた時、絶対的な悪を感じた。あの男は倒さなくては。遺体を取り戻しジャイロを戻す。僕のけ柱の男どもだけで手一杯なのによ。面倒くせえことを引き起こしやがって。やろう、ぶちのめさなきゃ気が済まねえ。世界がどうとか言われると話がでかすぎて実感がねえっつうか。でも今のままじゃ森尾町もめちゃくちゃになる。俺もやりますよ。俺は自分のことが知りたいだけだ。だがあの男を倒さなきゃ前に進めないってことは分かった。エンリコ・プッチに影響を与えたディオ、それだけでヤバいってことが伝わるわ。奴の能力は封印しなくてはならない。そうでしょ父さん。やれやれ。ディオに奪われた聖なる遺体を取り返して操られた仲間たちを元に戻し、ついでにスタンドの秘密を解き明かして奴を倒すか。ちょっぴり疲れるというところか。